Drawing Zoo. Halo teman-teman, mari menggambar bersama Zoo. Yuk, siapkan kertas dan pensilmu. Menggambar gunung. Selamat pagi teman-teman. Ayo ikut aku menggambar gunung. Di sini aku membuat gambar gunung yang super simpel. Ini aku membuat pohon dan jalan dulu. Untuk garis-garis ke atas ini untuk batang pohonnya ya teman-teman. Kita buat dulu sebanyak mungkin. Kemudian tinggal diberi lingkaran. Ingat ya teman-teman, pohonnya kita buat pohon yang super simpel. Jadi semua batangnya hanya kita beri lingkaran. Dan jalannya kita beri garis-garis. Sudah deh, kemudian ini untuk gambar gunungnya ya teman-teman. Gunungnya ini ada 3. Dan di atasnya kita beri lelehan api. Kita buat lengkung-lengkungan ya teman-teman. Seperti ini. Jangan lupa kita beri percikan api. Dan sudah jadi deh. Simple. Oke. Tinggal kita bersihkan. Gosok. Sudah bersih. Sekarang waktunya kita tebali. Kita tebali mengikuti garis ya teman-teman. Saat membuat gunung tak lengkap bila tak ada awan. Jadi ini kita buat awannya dulu ya teman-teman. Tada, gunung kita sudah jadi teman-teman. See you next video.